A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Longx hnyouv haic dongh waac ih hnoi mbuo aengx duqv daaih yiem naaiv buangh doic orqc. Tov Ziouv nyei qaqv njiec taux mbuo, bun mbuo maaih qaqv zoux gong, maaih qaqv liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic, maaih qaqv liuc leiz ziex nyungc gong orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo mienh oix zuqc jaa maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv liuz aeqv, jaa guangc mienh nyei zuiz. Aav dangh mbuo gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo daaih cai joux mbuo mienh nyei waac-orm oc. Mbuo mienh gorngv, yiem go nyei mangc mingh buatc haaix jangx yietc nzong hungv, mingh taux fatv deix buatc benx yietc ndui mbungv. Yiem go mangc mingh se buatc yietc nzong hungv se hnangv ndeic-hungv nor. Liuz mv baac se gorngv mbuo yietv mingh taux fatv nyei ziouc buatc benx yietc ndui mbungv. Mbuo hnamv daaih benx haaix nyungc ga'naaiv? Benx yietc nyungc ga'naaiv nyanc. Maaih deix mienh oix, maaih deix maiv oix. Yie ganh nor oix gorqv hopv ninh wuom yaac haiz kuv ndaang, ziouc wuov nyanc nyiemz yaac haiz maaih mueix, caux jauv caauv yaac ndaang nyei kuv nyei. Aeqv, se ninh mbuo gorngv taux sung oc. Sung se ziangh ndui lorqv lorqv nyei hnangv mbungv nor, naaiv se benx sung. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Tin-Hungh gorngv zien, ninh korv-lienh yietc zuangx baamh mienh. Ging-Sou gorngv jienv Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux jaa oix zuqc maaih korv-lienh mienh nyei hnyouv weic bun mbuo haih jaa guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, guangc mienh nyei dorngc, naaiv se weic mbuo ganh bungx nqoi mbuo ganh, zoux bun mbuo ganh haiz fong, kuh yiem. Mbuo mv nanv mienh nyei dorngc, mbuo yaac mv maauv taux ziex nyungc dongh wuov mv zeiz mbuo nyei buonc, zoux bun mbuo duqv bungx nqoi daaih. Mbuo ziouc buangv hnyouv buangv eix dongh mbuo maaih nyei. Mbuo maaih nyei buonc ga'naaiv, mbuo yaac daaih daaih longc, longc zoux cuotv ziex nyungc sic daaih, za'gengh zic zinh haic nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo zoux duqv nor, mbuo ziouc buatc gorngv, za'gengh zien nyei njien-youh se yiem mbuo ganh gu'nyuoz cuotv daaih, mv zeiz yiem ga'nyiec bieqc daaih oc. Ga'nyiec bieqc daaih se duqv dangh baav, mv baac yiem gu'nyuoz cuotv nor ninh zanc-zanc maaih, zanc-zanc buangv, zanc-zanc liouc cuotv. Naaiv se yiem mbuo mienh oc. Mbuo hnangv haaix nor haih jaa jienv mingh? Ninh mbuo gorngv heuc mbuo mv dungx zanc-zanc lorz jauv, lorz sic daaih nouz mienh, qiex jiez mienh. Se gorngv mbuo haaix zanc yaac jienh nouz mienh nor, mbuo zorqv nouz mienh nyei jauv, qiex jiez mienh nyei jauv siou jienv mbuo nyei hnyouv, liuz ninh ziang naaic benx ndie-laengc doqc zuqc mbuo, doqc zuqc mbuo nyei lingh wuonh mv haih hlo, doqc zuqc mbuo nyei hnyouv mv haih kuh yiem, doqc zuqc mbuo nyei sin zaangc bun ninh haih butv baengc nyei. Hnangv naaic haaix nyungc mbuo haih bungx guangc, mbuo ziouc bungx guangc. Mbuo mv dungx zoux ninh nyei nouh. Se gorngv mbuo nanv haaix dauh nyei dorngc, bun cing gorngv mbuo zoux wuov dauh nyei nouh, ninh zungv mv hiuv, ninh zungv mv bei, mv baac mbuo ganh qiex jiez, mbuo ganh nanv jienv liuz hoic mbuo ganh kouv. Naaiv se dorngx mbuo zoux ninh nyei nouh. Ziex dauh mienh, se gorngv beiv hnangv yie nzorng yietc dauh mienh, yie mv oix buatc ninh. Haaix zanc yietv haiz ninh qiex yie ziouc kouv. Yie a'hneiv haic mingh wuov norm dorngx, mingh taux nqa'haav fatv deix, buatc dauh mienh, yie ziouc liemh zeih youx, liemh zeih simv, yie ganh oix zuqc biaux. Naaiv se weic ninh gunv zuqc nyei maengc mi'aqv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv bungx guangc se mienh dorngc haaix nyungc yaac baac, dorngc yie yaac zeiz, da'faanh yie bungx guangc, yie ziouc mv zuqc zoux ninh nyei nouh. Loz nyei mbuo bungx guangc mingh, weic mbuo ganh haih mbenc mbuo ganh nyei hnyouv, mbenc mbuo ganh nyei sin zaangc weic waac duqv siang nyei nyungc-nyungc gauh njaaux jiex loz nyei. Nzunc baav mbuo ba'laqc mauv jiex ndaangc, liuz zoux bun mbuo hanc mienh, liuz zoux bun mbuo mv haih goux taux mbuo ganh nyei maengc. Ziang naaic haaix jangx maaih ziex nyungc jauv bieqc daaih nyauv jienv mbuo, nyau jienv mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo nyei maengc mv sung mv sangv nyei. Mbuo zuqc goux longx mbuo ganh nyei hnyouv, goux longx mbuo maaih nyei ga'naaiv. Se gorngv mbuo maaih baengh orn, mbuo zuqc longx-longx goux jienv. Mbuo maaih njien-youh, mbuo yaac zuqc longx-longx nyei fiqv jienv. Ih zanc fai ih hnoi benx ndau waac longx haic nyei zingh nyeic, benx longx haic nyei ziangh hoc, yaac benx longx haic nyei qangx. Mbuo za'gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei, zoux haaix nyungc za'gengh zoux longx nyei, mv dungx hnamv gorngv la'guaih zoux dangh jiex mingh gaux aqv. Mbuo maaih haaix nyungc, mbuo a'hneiv yaac buangv hnyouv wuov nyungc, mbuo yaac za'gengh buatc gorngv naaic gengh jaaix nyei, mv zeiz la'guaih jiex jauv dangh baav mbuo zungv mv mangc. Hnangv naaic ziex dauh mienh nzauh, ziex dauh mienh kouv se mv zeiz weic haaix nyungc, weic zuqc ninh mbuo qaqv mingh cienh mangc dongh wuov mienh maaih nyei. Liuz aeqv, dorh daaih korv-fiqv, mangc gau mienh nyei mbuo ganh la'kuqv mi'aqv gorngv mbuo maaih haaix nyungc. Mbuo nyei buonc dongh wuov caux mbuo yiem jienv benx mbuo nyei wuov, mbuo zungv mv duqv goux, yaac mv duqv mangc ninh. Mbuo mienh nyei hnyouv se hnangv ba'hnoi mbuo gorngv nor, mbuo gaav laaic zoux gorngv haaix nyungc hlo, lungh ndau hlo, koiv ndo, koiv jangv, zungv ndongc mbuo mienh nyei hnyouv hlo. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic za'gengh mauv. Mbu'ziex ndui ga'naaiv, mbu'ziex nyungc ga'naaiv dapv jienv yaac dapv mv buangv, ninh ziouc se aengx oix nongc nyei. Naaiv se benx mbuo mienh nyei hnyouv. oix duqv gunv ganh. Ging-Sou yaac njaaux ziex nyungc mbuo orqc, taux mbuo yiem laamz nyei maengc, taux mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei jauv. Ziouv njaaux nyei jauv za'gengh zien. Se gorngv mbuo mv dungx njiepv jienv m'zing nauc mbuo nyei, mbuo muangx Ziouv gorngv mbuox mbuo nyei waac, mbuo ziouc duqv cong-mengh, mbuo ziouc duqv wuonh zaang. Ging-Sou gorngv, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Mbuo oix zuqc guangc dongh wuov mbuo hnamv nyei sic, guangc dongh wuov mbuo zanc-zanc zoux nyei jauv. Mbuo nyei hnyouv maaih im nyei, maaih im nyei hnyouv siou jienv. Mbuo nouz mienh nyei hnyouv mbuo yaac mv haih dingh njiec, mv haih zitc njiec. Qiex jiez nyei hnyouv yaac zanc-zanc yiem. Haaix nyungc horpc deix mv horpc deix, mbuo oix nauc-nauc nyei nzaeng jaax, nzaeng taux hingh. Haaix dauh nyei qiex gauh mbui, wuov dauh gauh henv. Mbuo yaac mbienc gorngv doqc mienh. Nyungc-nyungc dongh waac mv ziangh horngh fai mv benx nyei sic, mbuo ziouc nzaaux wuov nyungc daaih siou buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Im nyei hnyouv se dongh haaix nyungc hnyouv? Dongh meih zoux bun yie, yie haih mbuoqc mv duqv, liuz yie mv la'kuqv, yie yaac mv guangc, yie siou jienv, liouh jienv. Dieh hnoi haaix zanc meih caux yie gorngv taux haaix nyungc jauv, yie maaih qangx yie zuqc aengx zorqv dongh meih zoux bun yie nyei, gorngv bun yie nyei jauv, aengx winh nzuonx bun meih. Se gorngv mbuo mangc Janx-Kaeqv zoux a'nziaauc nyei jauv, mangc ninh mbuo zoux bun mbuo mangc naaic, ninh mbuo njaaux mbuo jaauv siou. Ninh mbuo gorngv, 10 hnyangx jaauv siou yaac mv zaih. Se jiex mingh 20 hnyangx, 30 hnyangx, maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc jaauv siou, oix zuqc winh dangh mienh zoux nyei bun mbuo, oix zuqc njaaux dangh bun mienh hiuv, bun mienh nzang, bun mienh guai mingh, mbuo ziouc mv la'guaih zoux. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo liouh jienv im nyei hnyouv ziouc benx yietc nyungc cong-mengh, haih njaaux mbuo nyei maengc guai, haih njaaux bun mbuo hnamv daaih gorngv zoux mbuo nyei win-wangv wuov dauh guai. Mbuo njaaux mv zuqc mienh lorqc, naaic mbuo ganh hoic mbuo ganh. Hnangv jiex daaih yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo maaih im nyei hnyouv, mbuo nouz mienh, mbuo nzorng mienh, mbuo qiex jiez mienh. Mienh hiuv nyei fai? Maaih deix hiuv mv baac ninh mbuo mv hnangv mbuo nor kouv. Kouv jiex wuov dauh se benx mbuo. Haaix zanc yaac haaix jangx nyiex jienv hnyouv ga'naaiv buix hniev nyei yaac benx mbuo. Mbuo qiex jiez daaih se beiv hnangv mbuo ganh hopv ndie-laengc, mv baac mbuo oix bun mienh daic. Mbuo qiex jiez daaih doqc jienv mbuo ganh mingh, mv baac mbuo hnyouv kungx hnamv, zuov jienv mangc gaax, yie qiex jiez doqc meih nor, meih ziouc mv benx mienh aqv. Meih ziouc daic aqv. Meih ziouc kouv aqv. Gengh zien kouv wuov dauh se benx mbuo ganh zeiz nyei fai? Dongh mbuo nzorng wuov laanh mienh maaih deix ninh hiuv, maaih deix ninh mv hiuv. Ninh kungx hiuv duqv mbuo nzorng ninh hnangv. Ninh mv maaih haaix norm dorngx dongh waac nouz mbuo. Mv baac mbuo zorqv ninh daaih nouz jienv, zorqv ninh dorngc mbuo nyei dorngx nanv jienv, liuz aqv, ziang naaic hoic jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se dongh Ging-Sou heuc mbuo maiv dungx zoux, oix zuqc guangc nqoi. Mv baac mbuo mv muangx, mbuo zorqv daaih siou jienv, liouh jienv. Oix zuqc zoux nyei se maaih haaix nyungc? Ging-Sou gorngv, daaux nzuonx mbuo oix zuqc laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, laanh yaac guangc laanh zoux dorngc nyei, hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz wuov nor. Se gorngv mbuo ganh lomh nzoih mienh beiv mienh, mbuo haiz mv faaux duqv gorngv, mienh dorngc nyei gauh ndo mbuo nyei, mienh zoux nyei gauh waaic mbuo nyei. Mbuo ganh dorh mbuo caux mienh beiv, hnangv haaix mbuo ganh yaac haiz mbuo benx kuv mienh, haiz mbuo gauh longx mienh, haiz mbuo gauh yaauc mienh. Se gorngv hnangv nor maiv dorngx beiv nor, meih mv dungx mingh beiv mienh aqv. Meih dorh meih ganh caux Tin-Hungh mbaih jienv, dorh meih ganh caux Giduc mbaih jienv. Liuz mbuo mangc gaax, mbuo caux Yesu Giduc, haaix dauh gauh benx kuv mienh, haaix dauh gauh benx orqv mienh. Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo nyei zuiz naaic se mv zeiz gorngv laaix mbuo zoux haaix nyungc kuv sic, mv zeiz gorngv mbuo mingh tov joux ninh, yaac mv zeiz gorngv laaix mbuo fiou fim, fiou gong-daqv, fiou taux dorngx aqv, Ziouv ziouc guangc bun mbuo. Yaac mv zeiz gorngv laaix gorngv, O, meih za'gengh ziangh duqv korv-lienh haic niaa. Yie ziouc wuov guangc bun meih aqv. Meih zei nyanc hnaangx. Meih zungv mingh zoux leiz-baaix ndongc wuov nyei maac, ndongc wuov nyei jienh. Zoux haaix nyungc meih yaac haih zoux nzengc. Ziouv ziouc guangc bun meih se maiv zeiz. Ziouv guangc se weic zuqc Giduc daic weic mbuo nyei zuiz naaic se dongh wuov mbuo corc se benx jienv ninh nyei win-wangv wuov zanc, mbuo caux ninh daav jienv win nyei ziangh hoc, ninh daic weic mbuo, ninh yaac guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Se gorngv dorngx duqv wuov da'jaauv nor, mbuo mienh mv maaih haaix dauh haih jaauv duqv sung. Zuiz nyei zaeqv za'gengh hlo, yaac za'gengh hniev. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo zipv Ziouv nyei en daaih, mbuo zungv mv puix. Weic naaiv, se gorngv mbuo mangc Giduc zoux bun mbuo nyei kuv sic, mbuo ziouc haih guangc mienh nyei dorngc. Mienh haih dorngc mbuo, mbuo yaac haih dorngc mienh. Maaih deix mbuo dorngc nyei mienh se mv zeiz dorngc mbuo wuov dauh, mv baac aengx benx ganh dauh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh zungv qiemx zuqc mienh korv-lienh mbuo, qiemx zuqc mienh guangc mbuo nyei dorngc, qiemx zuqc mienh bieqc hnyouv mbuo. Mv baac mbuo ganh ni, mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Korv-lienh mienh, guangc bun ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Mv gunv mbuo guangc liuz mv nzunc, dieh hnoi ninh daaih maaih dorngx guangc, lauh deix ninh daaih maaih dorngx zoux dorngc nyei. Mv baac nzunc nzunc dorngc, nzunc nzunc tov, mbuo daaih zuqc nzunc nzunc guangc. Mbuo jangx duqv Bide naaic Yesu nyei fai? Naaic gaax mbuo nyei gorx-youz dorngc mbuo yietc hnoi ziex nzunc ziex nzunc nyei, mbuo zuqc guangc bun ninh mbuo ziex nzunc. Ziouv gorngv nyei waac se oix zuqc nzunc nzunc guangc bun ninh. Mv gunv yietc hnoi dorngc ziex ziepc nzunc, ninh jangx taux, ninh daaih lorz, ninh daaih tov meih, meih daaih zuqc guangc bun ninh. Bun cing gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz naaiv norm gong, se zuqc ga'dongh gu'nyuoz zoux jienv, ziangh hnoi zoux, ziangh muonz zoux. Mv haih gorngv nzengc aqv loh, mv maaih ziangh hoc aqv, mv maaih qangx aqv. Cuotv liuz gorngv mbuo dangx qiex mingh, fai mienh dangx qiex ndaangc. Da'faanh mbuo corc maaih qiex tauv jienv, bun cing gorngv mbuo corc maaih qangx guangc bun mienh, mbuo yaac maaih qangx tov mienh guangc bun mbuo. Mbuo laanh caux laanh lomh nzoih zuiz-mienh, mv maaih haaix dauh gauh longx haaix dauh, mv maaih haaix dauh benx kuv mienh, fiou gau gong-daqv ziouc benx doh mienh. Mbuo dauh dauh mienh maaih aapv eix gunv jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih zoux dorngc. Liuz Ziouv guangc bun mbuo se baeqc baeqc guangc. Ninh mv gorngv heuc mbuo zuqc zoux haaix nyungc ndaangc, ninh kungx heuc mbuo sienx ninh, bungx hnyouv ninh, dongh ninh zoux nyei yietc zungv mbuo ziouc duqv zipv aqv. Mv zeiz hnangv nor nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc mv mbu'ziex hnyangx, mv baac mbuo nyei win buangv nzengc. Hen mingh haaix bung yaac maaih mbuo nyei win-wangv. Mbuo mienh aah, mingh haaix maaih win-wangv nor kouv nyei. Mv baac se gorngv mbuo mingh haaix, mbuo maaih mbuo nyei kuv doic, maaih mbuo nyei pong-youv doic, naaiv za'gengh a'hneiv yaac maaih lamh hnamv orqc. Hnangv naaic maaih yietc nyungc dongh waac benx jangx-hoc. Ziouv Yesu ganh gorngv, mienh yietv mangc hnangv, mienh ziouc hiuv gorngv mbuo zoux nyei sai-gorx se benx haaix nyungc. Se dongh wuov mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Meih mbuo laanh hnamv laanh nor, mienh camv ziouc hiuv duqv meih mbuo se benx nyei sai-gorx. Mbuo Giduc mienh mingh taux haaix, mbuo hec duqv mangc, hec duqv samx nyei se laanh maaih hnyouv hnamv laanh. Mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei hnyouv. Mbuo yaac maaih ndau waac Ziouv zoux mbuo nyei gorn, zoux dongh waac benx mbu'ndongx mienh, tengx mbuo nzutv zunv, tengx mbuo hlorv zunv yietc zungv nyei mienh. Mv gunv gorngv haaix nyungc waac nyei mienh, mv gunv ziangh daaih jieqv nyei fai baeqc nyei, mv gunv ziangh daaih hlo, ziangh daaih faix, mv gunv mbuo benx haaix nzangc mienh, mv baac yiem Ziouv gu'nyuoz, mbuo benx ninh nyei yietc biauv mienh. Mienh mangc mbuo, mienh ziouc buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei gu'nyuoz maengx. Weic naaiv da'faanh mbuo mv maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo yaac mv haih guangc bun mienh. Mbuo mv bieqc hnyouv mienh, mbuo yaac mv haih korv-lienh mienh. Mbuo oix korv-lienh mienh, mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Mbuo yietv hnamv liuz mienh nor, ziex nyungc ziouc gan jienv daaih. Mbuo hnamv mienh nor, mbuo yaac bieqc hnyouv mienh, yaac korv-lienh mienh. Mienh zoux hnyouv dorngc mbuo ndongc haaix ndo, mbuo yaac haih guangc duqv nyei. Mbuo yaac mv funx gorngv mbuo nyei mengh dauh gauh longc jienv, mbuo lorqc hlo gauh longc jienv, fai yie zoux domh fin-saeng gauh longc jienv. Yietc zungv yiem Ziouv nyei nza'hmien mv maaih dauh zoux hlo, mv maaih dauh zoux faix. Dauh dauh fih hnangv nyei. Yietc zungv zungv benx bieqc daaih zipv Ziouv nyei en nyei mienh. Weic naaiv mbuo mv haih bungx waac-maux, mbuo mv haih gorngv doqc mienh, liuz ceng mbuo ganh, taaih mbuo ganh faaux hlang nyei dorngx. Mbuo yietc zungv gapv zunv daaih mbuo horpc zuqc taaih Ziouv Yesu hnangv. Liuz mbuo yietc zungv se benx zuiz-mienh. Mv baac duqv Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv se benx Ziouv nyei en. Mv zeiz gorngv laaix haaix dauh zoux haaix nyungc kuv sic. Weic naaiv Ging-Sou se daaih gorngv, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz weic mbuo zoux nyei haaix nyungc kuv sic. Se gorngv Ziouv ganh bun mbuo ganh biaa biaa nyaaix nyaaix nyei zoux, haaix dauh zoux duqv kuv sic camv, haaix dauh zoux duqv zoqc, nyungc-nyungc zungv benx ndau waac. Mbuo haih dorh daaih sai liangx nyei jauv, mbuo yaac haih dorh daaih zoux mengh dauh, dorh daaih ceng haaix baac buang, dorh daaih daanh mienh. Ziouv mv bun mbuo dorh mbuo zoux nyei kuv sic dorh daaih bietv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, weic zuqc kuv sic ei Tin-Hungh mangc. Ziouv buatc gorngv hnangv ba'nyaih huv nor. Ba'nyaih huv naaic mbuo zungv mv benx dorh daaih daapv ndau dauh gu'nguaaic, mv benx dorh daaih buix mba'dauh, mv benx dorh daaih beu gu'nguaaz, mv benx dorh daaih sortv buoz. Ba'nyaih huv se mbuo dorh mingh lorngx jienv ndau ga'nyiec, fai fapv jienv ndau njongc-laan, daapv jienv ndau datc mueiz gu'nguaaic. Mv baac mbuo duqv njoux se weic zuqc Ziouv nyei en, Ziouv korv-lienh mbuo. Mbuo yie gorngv taux Ziouv nyei en, mbuo buatc ziex dauh mienh, ninh mbuo nyei nzuih nor ninh mbuo gorngv ninh benx Ziouv nyei mienh, ninh mbuo sienx Ziouv. Mv baac mbuo mangc ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, mbuo zungv oix bun ninh duqv njoux. Mv baac se gorngv ninh sienx, ninh zipv liuz Ziouv, hnangv haaix ninh yaac duqv njoux nyei. Mv gunv ziangh seix ninh mv zoux haaix nyungc kuv sic, mv baac ninh daic njiec mingh, daic liuz ninh yaac daaih duqv njoux nyei. Nzunc baav ei mbuo baamh mienh mangc mbuo buatc gorngv naaiv buatc mv horpc, mv yuonh, mv baengh fim. Mv baac Ziouv gorngv Ziouv nyei en se dongh naaiv aqv. Ninh nyei en bun cing gorngv mbuo mv puix duqv zipv, mbuo mv horpc zuqc duqv, mv baac ninh bun nyei. Ei mbuo zoux nyei sic nor, mbuo mv horpc zuqc duqv ih dangh, mv baac Ziouv bun mbuo, naaiv se Ziouv nyei en. Gorngv taux en se mbuo maiv puix duqv, mv baac mbuo duqv nyei. Mbuo maiv zic yietc aax naaiv nyungc zingh nyeic, mv baac Ziouv bun mbuo, naaiv se Ziouv nyei en. Ziouv nyei en njiec taux dauh dauh mienh. Liuz yiem mienh zipv nyei fai mv zipv, nqemh nyei fai mv nqemh. Se gorngv mbuo nqemh, mbuo ziouc piatv. Se gorngv mbuo laengz zipv, mbuo ziouc duqv daaih. Se gorngv mbuo duqv daaih, mbuo nyei maengc ziouc manc-manc oix goiv yienc, zuangv jienv Ziouv mingh. Dongh loz-hnoi mbuo mv zoux nyei, ih zanc mbuo zoux. Loz-hnoi mbuo zoux nyei, ih zanc mbuo mv zoux aqv. Hnangv Baulo zanc-zanc gorngv, ninh gengh haiz nzauh, ninh gengh haiz kouv. Haaix nyungc longx nyei ninh oix zoux, ninh yaac mv haih zoux. Haaix nyungc waaic nyei, ninh oix guangc, ninh oix simv, ninh maiv oix zoux. Mv baac ninh ziouc se aengx zoux jienv mingh. Mv baac gorngv taux nqa'haav ninh gorngv, laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv Yesu njoux ninh cuotv deix sic daaih, bun ninh hingh jiex ninh ganh nyei aapv eix. Hnangv naaic mbuo jaa korv-lienh mienh, hnamv mienh, aengx guangc mienh nyei dorngc. Mv deix yietc zungv naaiv se mv zeiz mbuo baamh mienh haih zoux nyei sic. Mbuo baamh mienh nyei hnyouv se mv hnangv nor. Mv baac Ziouv ceix siang-hnyouv bun mbuo, bun mbuo ziang naaic maaih hnyouv mau, bun mbuo ziang naaic maaih Ziouv nyei hnamv. Mbuo mangc mienh, mbuo mv hnangv mbuo zinh ndaangc mangc, mbuo ei Ziouv nyei m'zing jaax mangc. Ziouv yiem ziepc nzaangc jaax mangc njiec daaih, ninh buatc ziex nyungc mienh, nyei korv-lienh wuov deix mienh. Oix dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh zungv siangx daux gaux, tov Zaangc Diex guangc deix mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv guangc naaic deix mienh nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv baac mv hiuv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Se gorngv mbuo maaih taux mv kang nyei hnyouv, naaiv bun cing gorngv mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh za'gengh hlo nyei, gengh benx domh mienh aqv. Maaih ziex dauh mienh zoux sic hoic mbuo, gorngv waac hoic mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv zien nyei se maiv hnangv nor. Mv gunv laaix haaix nyungc yaac baac, ninh mbuo hnangv naaic zoux bun mbuo, mbuo tov Ziouv guangc bun ninh mbuo, liuz mbuo ganh yaac guangc bun ninh mbuo. Tov Ziouv tengx jienv, oix zuqc guangc nyei jauv mbuo ziouc haih guangc, horpc zuqc zoux nyei jauv mbuo ziouc haih zoux oc. Tov Ziouv ganh ceix ninh nyei qaqv, ceix ninh nyei noic, ceix ninh nyei domh mienh nyei hnyouv bun mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei mienh oc. Hnangv naaiv ih hnoi mbuo mangc daaih, ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix baengh orn bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx da'nqaang daaih buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.